jotono lamsugo ani wati chanalo hinge phadi singtini dipti tei somoresni hamjama kok khanoi nalaina tei story khanana sigang ang pulyano sairinai borok pulya khoroksa tei khorsana hamjak lakia amsik khlaiye tei bini hamjama chala bono surprise rina hnai phaipuro hinke bini chala bono direct bwskang thangi breakup hini saurika hinke nor pulyan chime la jora kahmge khanadi kahamke bujidi hinkai borok class 11 ni simi malai lekha bo jaga malai khangai Agartala ni Bhagavan Thakur Chaumani go a jaga kaisa tuition phorongo Amrit sar honai but onek dukhoni kok sana thangke tange hinkai a jang tabo sar ni mung namani abo ani bahino sar no tei o sar tabuk o sungsaro krikha baksa borok Amrit sar no onek sini nai tongo tei baksa borok sini abo tona bo class 11 tei 12 no tuition khlai ru hinkai borok tuition porma jaga khoroksa tei khoroksano nugui sini lakia bwri hinkai Bijay Kumar school poruo tei chela hinkai Omakando school poruo borok a jagao class 11 ni simi nog lakia hinkai apurgai chela bona hamjago hni saka o bwrino apurge bwri gosia tangi gosia hinkai chelani kisa tomung saya haipono bwri bono saka nang ana amsukse hamjago hinkai nang anko kisa mana nai jodi nang ankok na khangke ang je nang sawo abudi hi tongnai amti hini buri osalano saka bino kongna khnawai apurke chala saka khanadi angnono onek bukhabe hamjagu kenwa nana theidi yagradi abudi hini sagangke ang nini kongno gosiman galak jangman mani abo ang khalanyai abudi hini osala saka apurke buri munainyo saka nang ano abuti buika hide matong jenono yagradi theidi hini sanai hingka apurge chala sangka hingka nang ano tamo singna musong singdi ang nini bagi tamo khalaiman apurgai buri saka nang ano amsakse hamjago hingke nang tini ni simi biri rok tai tanang sidi te chorok tanangdi abuti hini buri saka apurge chala onek munai saka ari amrogo ani bagi kon mungsaya blei hinga buribo o chalani tomung samung te je bini kok samani bini kok khanao hne bono kuboi bokhabanya hamjak lakya tei borok class 11 te 12 abo pai college admission ongna kalakya a jorao chalabai buri onek walakya tangi walakya ke chalakai nursing khlanya musung jago te buri bahanyo nursing khlanya musung jago hinkai buri ni family hinkai amsuk sugya tei Tripurani phataro thangai nursing khlanya hinkaibo bwrani thanio rang kwrwi abuti khlai rang sodroni bagano bini chalano bono saka nangyang Tripuraono porisidi ang simi bono thangsiona abuti hini bor kahamki bujilai o chala bini bwrino Bir Bikram Memorial College admission khlai kalangkha hinkai bokai nursing khlanya hanai Bangalore o thangpaikya borok abudi keno long distance tonglaye khoroksa tei khoroksa bai haksal tongphano hamjak lakya tei bini chalabo jepro suti mano somoi mano apro Tripura pai malai thango borokni abudi keno 2 bosor complete ingkha abuni 5 month pore chala teisa Bangalore ni suti manai Tripura phaikya haipano bini buri hingai kono saimiya tangi saimanya hingai chalabo hane bini buri no hamjama bagai surprise rina hnai kono salia bin burino apuro chala Tripura o sokpaiman pore bini buri bai direct face to face malai sinai surprise rina ni amti hni khawo chongai direct burini college o thangka hinge a jora bo thanga keno bin burino nogoi bo direct breakup ongkha nei sawirikha tangi hinkai bo burini college o thanga keno agini bini o school ni dol bai malai rikha apurukai bini dol bono saka kubunyo nang dipti bai cholu je tongkho tora tongkho nang bobai abuti hine hinge apurkai o chala saka tamongkha ba tabuk hne apuro bini dol saka boba tabuk tei khoroksa bai hamjak tonglai blei college o bobai mangse daily college phakebo o chala bai thangangki bo chala bai mangse tongo boiba jotono saimangka o chala bai hamjago hne
Te jodi nung bisas tangyangke iko ani dol no bahino singnadi bo bahino sauno aboti hinai borok bini dol somoresno saikana rika tei bini dol bono abo bo saka nung jodi chini kono bisas tangyangke tabuk nung oro chengmai baksa tongdi cheng nono nugya jaga khai tonbona bo o chalabaino tesa tini bahino bite kawi phainai aboti hinai sawi chala thikno hojagino najumui tongkha aboni olokai o buri thikno je bini college o choli tongmani o chalabai khai khorokni khlai bite kawi phaikya aporke o bini chala Bangalore pori tonai bobo abono nugi tongmaliya direct onkor phaikya bwskang thangi kok sangge kya abo sabusa hane hingga aporke buri onek kiri jangma bai lachi jangma bai khai kobui kokno khologi sarakliya abodi hini chala onek dukho nangjagui thamji kajangma bai khai bini burino direct saikabuka ang nung bai tei kirikya nini abodi faltu tomong nung ano tei kuno dino nini mukhang ta phonodi ang tei nono nainamo sungya hamjakliya hane saikabuka chala hinkai hokok bini burino sakang keno onek dukho nangjaka tamni hinba boje Bangalore tongphron chimi bini burino amsa kala surprise rinamo sungmani amsa kala bo bosak imang kotor nugui phemani tei bose Tripura phakyang keno bini buri bai khai amsa katal surprise roi rijaka bosak dukhoni kok na debo dol rok wansung na dinoro tei jeng tini saiman ka burui je bo college o choli mani o chala bai khai college life phakyang keno break up unglai janjani lama ungthangka tabuk hingke je Bangalore thang porinai o chala bono tesa message rok call rok khlai tongo hnai o chala chano saukana rikha tei norok ni kisa chubachu nango bo norok bono sadi bo desa o burino map khlai rina ja nariya bo bahanya confusion ungui tongha tangi hinke bobo onek bukhabani hamjak tongo aboni bagui bo buino map khaimen kaham dangno hamya norok comment khlai sadi।